Amen. Hallelujah. And don't just pray and fast and think it's going to happen. You need to check your life from the strand of your hair to the sole of your feet. Amen. O vosa, na vosa ka cavuti tiko. O vosa ca tiko i ke. Vakacava na ituvaki ni yalomu. All those things you need to check. But prayer is key. Amen. Baleta the prayer is the only communication that you have with God. Whenever you pray, automatically know God is there listening to you. Believe that. You must believe whether when you pray, heaven come down and listen to you. According to Psalm 17:6, he inclined, e kaya o koya, e vakalairoro na qara daligaqu mo rogoca na nomu masu. So whenever you pray, kakua ni ko masu wale tu ga me rogo tu ga nomu masu, me ko kaya o sa oti noqu masu. No. You pray until you know something happen. Hallelujah. You must pray until you see something happen. Don't talk about the things that happen. Don't watch the things that happen. You make things happen. Hallelujah. Kua ni ko sarava me yaco tiko na ka, so mai talanoataka ni yaco i kea. Cakava mo raica ni yaco vei. Hallelujah. Iko na vakabauta. Iko na laveliga, iko na ka, oh, they talking like that because they serve God or they lead a ministry. No. Every individual who loves God from the depths of their heart can stand confidently and say, when God is for me, who shall be against me? Because God is on your side. Your prayer life, whenever you wake up in the morning, you pray. When you're in the bathroom, you pray. When you're driving, you pray. When you're in the bus, you pray. Ka o kaya o Jiova vei keda na mataka nikua. Au vodo mada ga na basi ka tubu tu na worldly song. Au masu tu ga na mata ni yaloqu. Kua ni ko beat na yavamu ena beat ni song. Iko beat na yalomu vei koya. Hallelujah. Because this God is so faithful. He is faithful. He remains faithful. Oh, hallelujah. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, tamata dau cakacaka e sega na ka e madua kina. Hallelujah. Sa dau wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Hallelujah. Dua na bolebole levu ki vei keda na tamata dau cakacaka. Emeni. Se ko tiko vaka na koro, se ko tiko i tauni, se ko tiko mai overseas. Na Kalou e raica tiko na tamata dau cakacaka. Emeni. Ni ko tamata dau cakacaka, o na vakasaqa ena vinaka, ko teitei ena vinaka, ni ko qoli ena vinaka, o cici mada ga i rara ena vinaka. Baleta cava? Tamata dau cakacaka e sega na ka e madua kina. Rogoca, ke ko sega ni dau cakacaka, ena levu na ka ko na vakalewa. E levu na ka ko na vakadusia. E levu na ka ko vinakata qai sega ni cici mai vei iko. Na ka kece ko vinakata ena cici laivi mai vei iko. Emeni. Baleta cava? Baleta ni ko na vucesa qori na nona character na tevoro. Praise the Lord. Kaya ko Jisu, sa dau cakacaka ko Tamaqu, au na dau cakacaka vakakina. Emeni. Kena ibalebale na qaravi Kalou e sega ni ka ni Siga Tabu. E sega ni ka ni siga. E sega ni ka ni dua na vale. Na qaravi Kalou sai koya na mataka lailai, ko yadra vakamataka lailai. Vuki vei koya ta, toka e yasamu, ko yadra na vica na kaloko na mataka nikua. E lai tagi na pusi, tagi na kalavo, tagi na toa, o iko sa moce ga, sa tagi ga nomu itebu. Emeni. Kena ibalebale sa buli kina nodaru bula. Na practicality of Christianity sai koya ni dua na tamata dau cakacaka. Emeni. Qo na principle. E lelevu era sega ni qarava na Kalou eda qarava. Ia na principle e tiko vei ira. Emeni. Baleta na principle keda bulataka, oqo na ka e kaciva na ka vakayalo, na ka vakayago. Emeni. Nomudou cakacaka, rogoca, sega ni ka ni lomalagi, ka sara ga ni bula oqo. Ka sara ga ni bula oqo. Emeni. Kevaka ko tea tiko na vucesa, ia ko na tamusuka na rusa. Emeni. Kevaka ko tea tiko na mamakutu, ia na vuavuai kei na vuabale. Na seta papa kei na sepa ni nomu bula, baleta cava? Ni ko tamata dau cakacaka, ko tamata dau masu, tamata dau lotu. Emeni. Ko vakasaqa, tamata dau vakasaqa. Ko sega ni vakasaqa tu ga me caka tu ga me rawa. Baleta ni ko mamakutu, ko na vakasaqa vakavinaka. Ko na tovolea, o sa qo, veisau tale, veisau tale, veisau tale. Me yacova na gauna e vinaka kina, baleta cava? Ni tiko vei iko na yalo mamakutu. Kevaka ko vucesa, a so ka taucoko ga. Emeni. Na tatakoso ni tatakoso na tu na nodaru bula. Baleta cava? Ni kedaru vucesa. Emeni. Kila, keda tamata lotu, e ka ni rarawa dina me vakaraitaki ena siga levu ni siga nidai. Keda tamata lotu, so tamata vucesa. Keda dau soka tu, kakua ni masulaki ga, sega. E sega ni masulaki ga, me vala, me vala, me vala. Kakua ni mai masu ga, sega. Masu ena gauna ko dau moce kina. Masu na gauna ko dau vakacegu kina. Ya na cakacaka. Emeni. Ni kaya tiko na italatala qase vei koya na italatala gone, vei Paula, vei Timoci. Tamata dau cakacaka e sega na ka e madua kina. Emeni. E dau wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Ke baleta ni ko dua na tamata dina. Sega ni tamata lawaki ca. Sega ni tamata under the table. Sega ni tamata lasu.